hyper mbazigny hyper imamantsaiky nararina ampiako tam 2020 jusqu'à 2023 za mbola misy momba mbala nagnampy bon mbala tsara nareo jiaby za tsy antimpo fa maloatra raha tsy manjary nazoko amin'ny réseaux sociaux ty za tsy olo raha tsy jery za tsy olo raha tsy fagnahy za tsy olo tiady baka amin'ny réseaux sociaux fo naviany za ny maly teto za fanvola za tsy maly amin'olo mandeha aminao izy ty gera mandeha aminao izy ty hitanao olo jiaby magnano za pikatramo ambarinao tsy nitoriko mba ireo aby reo ambarinao tsy nitoriko preuve aboakandreo avy ndray andra fa ninao ty mikasiky tsaiky nampiako angovona kagera tsy reny nangataka fagnampihagna taminaka fa izy nangataka fagnampihagna tamin'ny Facebook tato za reny za dady za nagnana fo madio misy anagnako preuve raha jiaby nataoko aminany za magnambara anao gera tsary misy la santé ministre la santé nagnamia za vola kontinaka eto à la réunion eto kontinaka Madagascar raha jiaby aboakako ambarako anao preuve amin'ny tribunal atsika mifanojo anao magnanova pare anao gera magnanova pare anao gera fa ela tegna anaovanareo zo aminaka fa ela tegna anaovanareo zo tody anao mamantsaiky za nagnampy anao za nono hatondragna hary nono mazanaka silamo za nono anao misy zanaka mbako zanaka anao nataonao fitadiavana fotony nagnino nikoragna za taminao anao ka za mitandregny volagnan'olo fa mampiavola andafy tsy mora fa za agnano toporto fa za olo miasa ty mavita magnampy anao aty enao karaha manakana boko anao mamao anao niny raha nataonao nitandregna anao aty nitandregna anao ry niadivanao ry la famille ko zanako naterako niadivanao tsisy raha tsy nataonao pendant zany tarimy anao tam 2020 jusqu'à 2021 2022 toko anareo niala tao tagno araiky manditra anareo taminaka tao tsy angovinaka ny forcenao fa za amina tsara-pagnanaka za nagnano nianty anareo finatry mandeha voy fa za pikatramo nahazo 15 millions tsaky 15 millions tsaky 15 000 euros vola be magnano zay ataonareo fa nioaniko pibonareo jiaby ni publie ny gera igny naenregistreko eto za magnambarinareo voaka ny Facebook za fa tsy mandefitra eky taloha naviany agnaragnanakana lutan Facebook ty za mbala namaly za natao pikatramo karaha zegny hoe za namaly malgré za misy preuve jiaby izy ty navy koa amin'ny mamantsaiky nampiako na manditra na edmi za nagnampy anao hyper mamantsaiky marary igny za nagnampy anao tsy mandry amin'ny aligna anao za tsy mandry miaraka aminao mimpiry anao miditra hôpitaly mitonga zanaka anao za nagnampy anao za anagnampy preuve raha jiaby zay gera tio nagnampy anao niana anao masaky volagna gera azy matoa gera mipublie vande accusation ataonareo niany gera masaky volagna fa natao jaboranany ampianariko anao lalagna tsy anao gera za na tsy mahay raha ty mivady babako za gera za koa tsy mitory anao aty ary aboako anao fa za tsy angigny amizay tsy eloko ty za tsy angigny misy fotoagna angigny antegna tsisy ka olo boriborik'olo ambariko anao gera anao boriborik'olo aminaka satria nagnino anao clandestin andiananao mayoty même anao vita mariage 2 za tsy clandestin dirako andafy ty gera niteraka fa taratasy vazarango baka ta Madagascar ry zanako navetiko fo madio tsy nagnendriky olo anao ty alaza gera anao mety malaza aminao fa aza atao aminaka mazava valia vidéo ty itanao ty tsy mifafa jusqu'à amin'ny tribunal koa ty vo mifafa koa za tsy magnano faroe anao tsy agnaty jenao hoe ataoko baka ty tsy maintsy tsemboko magnangy lefaka igny abako anao za lefaka gera amin'ny tribunal vadiko Mathieu vadiko zanako telo lehilahy io za koa tsy mitory anao gera ataova pare preuve nao ataova pare baka io za mitory mamantsaiky igny fotony za nandena nitarimista agnatiny edmi ta Madagascar tatanarivo tao nihantoko bazarinany kusinazy nivangakidor matla nagnano raha jiaby taminazy ziska madame sifilira mialatsigny madame ministre mbala nikoragnako problème agny lego mialatsigny mandroto ry lego mbala nantonko mba ankamoramora hidriky anao andafy aty nono ro agnatiny
fitongasana fagnampiagna ara social. Ny anty nataonao fa zana azy vola tamin'ny fanjakana. Nataonao fa zana azy vola ny fanjakana nandeha soko jabalanaka za miasa gera 14 ans avy ako andafy. Za magnambaranao. Miasa za 14 ans avy ako andafy gera. Baka io tsy niaraka zana avy teto miasa. Baba ny zanako ambariko anao gera tsara nandeha nihinagna lakafo. Ambariko anao zay. Miasa ro lela jiaby nivadiko teto. Gera ela fa telotelo nagnanaovanao zo. Fitiavanareo match ataonareo aminakava za tsy aisa araiky taloha mbala fona kamarary za zegny hentim-po za mivolagna eto. Contrôleko tsara raha ataoko. Za mampifantanao gera. Za mampifantanao ataova pare tsara volan'ny mpagnarivo be vazanao mpagnarivo io. Ataova pare tsara. Baka io anao olo misy camarade artiste. Camarade anao presque artiste jiaby maro mpagnariva. Ataova pare gera. Lalagna ny andafy ty asa ninao, asa ninaka, asa ninjovy, asa olo jiaby eto. Anao mahazo liberté mivolagna fa anao tsy mahazo miakize olo. Anao tsy mahazo rebese olo am raha tsy mary. Surtout accusation momba vola. Accusation momba vola raha volagninao aminaka fa za nandeha nihinagna vola ny tseky. Ano maty zanako maty za koa nihinagna vola ny tseky. Za magnambaranao pour commencement gera. Ano maty zanako jiaby tarimiko nampinonoeko amin'ny tratranaka ty gera zako nihinagna vola ny tseky igny za. Fa za koa tsara nina zegny memo contre les gera koa tianao he. Vola nakangovonaka miaraka amin'ny vadiko nagnana amin'ny contre les gera. Ambarako anao preuve à l'appui. Ary nambarako izy topiny mamantsaiky igny. Nono za zanda nakarkaratsiny konty manjary io drako tsisy nagnampy anao drako amin'ny côtelette zay mianakavy nagnampy anao. Olo nagnampy anao da kola raiky mialatsiny. Tsy tohoniko agnaranany fotony tsara tiany manogna agnaranany. Io à chaque fois za magnano raha io tsy maintsy magnampy zafy. Olo araiky nagnampy tamizigny oaza taminao. Abako tafara niampy olo araiky koa. Donc olo aroe samby mipetraka métropole ro olo aby zy. Nagnampy ro. Namiako anao vola. Anto vola 300 euros. Namiako anao vola. Anefa, ko anao fa magnano compte ledsi io, tsy 300 euros voavoronao igny amiandro anao. Tsy maintsy tapahandro. Namiako anao 300 euros. Namiako anao 300 euros. Ndray I vola igny mbala tsendriky latsaka tagnatin'ny association nakaloharany asy. Za nagnatroka amin'ny poche-naka fotony tellement tsy natokisanao anao fa tagnilandreo olo tsy nanjary ny contrat zagny. Anao mila vola igny ambaranao vola igny bolongany. Tsy ahitaitady zany any joma za koa mbala silamo zany kibabako ndraiky reniko. Za koa tsara mihinagna volanao za. Angovonaka nagnampy anao. Tsisy andra za manjary za isaty. Tsisy andra za manjary. Za magnambaranao. Fa za koa tsy nihinagna volanao. Zany kanao ataonao fitadiavagna io. Za tsy mpagnadosy fahiny na zagnahara nivonao ndraiky zany kanao. Fotony halahelinaka za reny za dady. Za le anao barakaratsy ny hoaniko. Anao tsy mentra. Ndray ziska kiloaty kosy ataonao amitinginao mandeha io mbala nandeha nivangeko taminao. Kiloaty ataonao mandeha mitinginao tsiokoinao za gosy. Ataonao mangatra ronono zany kanao zanako. Ataonao mangatra vadinao I zanako. Ziska zanako volombolako amiako volagna nefa za zanako tokona magnangy. Nataoko fagnajagna anao ziska anao nandeha. Anao tsy misupporte I zanako farahinao zegny hantony mialanao tao. Za mitambitamby anao za mamantseky marary igny. Aipera. Anao kaza mandeha zanako aza taminao. Nefa anao fa tagny. Anao fa nivadika anao fa tagny. Fotony anao nazony kosokosoko. Aisha io nahazo vola. Aisha io karaha ty aboko anao. Ampodiko tsara ty tsy eloko. Ty farany voalohany za magnano vidéo. Ano maty zanako maty eo za. Ano maty zanako eftra naboaka ny kiboko nonoko amin'ny tratra. Za koa nihinagna volanao. Za koa tsy nihinagna volanao fa angovonaka. Angovondry zandriko ripaty. Ry Safia. Ro nagnampy za. Ivadiko agnatin'ny tragno nagnampy za. Nandeha aminao io. Abaka io panda zany karamatragno. Nafondrana ro nipetraka panda hela jiaby Tatanarivo tao io. Miaraka andriry zanako ry anadako. Tsy nagnavoka. Anao magnano tsy tia ro. Anao magnano tsy tia. Mara tsy tianao. Mbala mandoky hafa koa narô. Misy diany nataonao za. Zegny aviany zany any tsisy tia angala appelnao parce que une seule personne nandeha nampiako
ta Facebook ty navazako laging navazako mahame tsisy volany angovony zanakano nataoko le tsy nidrika agnatin'ny magazena ka na nidrika agnatin'ny jaboranaka karaha izy volagniny gera io tsisy za magnambaranao anao aipera anao aipera za tsy malahelo anao ndraiky zanakanao taloha za malahelo anao fa depuis anao magnano accusation ary zo tsy niany anao magnano accusation nataonao tamindreo olo contre za io nanginy fo za nagnanaovako vidéo anao ndraiky andra za niambigny anao tsara masaky magnano vidéo anao fa commentaire fo ataonao le nihitako captureko zoti eky nidirany gera izy nagnadosy jaboranany anao mba malahelo amy jaboranaka nafaka gera za tsy bankaly za tsy handicapé vity azonao za nisy jaborana adosiko amy fitiavako za tia ia mazava aminao ze anao mandeha miakize za ziska jaboranaka titihinao amin'ny commentaire anao za ndraiky anao milely fasigny babako za gera za ko mba magnambela anao na azovy magnanitra za tsy magnambela anao fa samba tanana andafy atsika vola misy aminao za tsy voty tsisy vola anao tsisy koa za fa tanana andafy tsy torognony vola tsy torognoko tsokotsoko eto preuve jiaby misy aminaka na compte ko Madagascar na compte ko eto na compte ny association naka jiaby anagnako gera to tsisy vola 15 millions na 300 euros na 200 euros gera to ambariko anao ze tsisy olo nagnano ino matiky nagnano ino tike za gera ula ref nangala tike mbalaho ambariko anao na mbaraky mamantsaiky na boka quiz io tike nagnano dîner dansaza ino zo za niasa za tsisy fotoagna mandeha magnatriky ino dîner dansa iny amin'olo za tsy mavita hoe mikonkognitra tragnon'olo ty koa nivangana roby e ola roe tsy fantako amy zagnahary amy razako nangala itike igny ndre misy araiky amindreo tsy nangalako vola feky tsy nangalako vola za Mathieu Patricia zanako lelahy andrany zay nina ziska restaurant nandeha ninananay nagnanaovako dîner dansant zay amy famille fa nagnano dîner dansant fotony rafany lanine vola za nivola karaha ty bon mangala tike anao paty za mangala tike atsika mandeha mihinary point bara fotony za tsy andeha tambitamby olo tsy zorny olo mitambitamby olo mikonkogny tragnon'olo fa zorny olo magnampy olo anao nampiako sakinao niany ty tsisy andranao manjary zegny anaovan'olo za mpamboariky eto tsy direct olo koa magnaratsy manjary za io ozoniko io apetrako amy zagnahary tsisy andranao manjary mamantsaiky marary iny maty anao tindrian-tany fa fanjariagna tsy hitanao za karaha toanao miakize za mihinagna vola tsy nohany koa karaha io toany mamako niteraka za malahelo mahita raha jiaby ataon'olo za eto ty za olo tsy tia maly manjary mimaly amy Facebook ambarinao vita mora mitima ty tsy vita mora za tsy magnasana za tsy magnina anareo fa volako aminao gera za tsy handicapé vitinao handicapé bankaly mibiagna vitinao tokony biafinao tsara beky jerinao gera za magnambara anao ze na tsaikitsaiky niboaka amy mampamagnangianao anao matoa fa nagnano mariage anao fa olo be anao tsy tsaiky za tsy maleo materaka anao vitinao bankaly igny tokony biafinao tsara beky jerinao aloha anao magnano piby mikasiky za aloha anao magnano commentaire mikasiky za aloha anao mandeha volagna jaboranaka nadosiko mampalahelo anao mikasiky za moramora anao fa ho avy aminao tsisy olo mamaly zao aza ara-tsampagna io tsisy aminaka fa anareo miimpose zo aminaka za koa tsy nitory anao gera ary anao koa tsisy preuve fa za ndraiky miconfirme aminao za misy preuve raha jiaby nataoko tsaiky igny ary baka eo za misy preuve tsisy olo nagnampy za ka nandeha 15 000 euros na 300 euros tsisy vola amy posinaka amy posina Chaivone amy monsieur Silvano ramseko zay tsotsy hainao amy makarty Patricia amy makarty Safia za magnambara anao zegny vola nidrika amizigny ziska lelaindreo magnefa tamy compte ledsi igny ny raha indreo topiny surtout izy paty izy nivola tamy babany zanany farany io ifako ty fa misy olo avanay hagny marary zanany nagnefa lelahinany jiaby ao gera ary nanamponoany mamantsaiky io accusation tia nataony ty fotony izy mitadina kinkan'olo jiaby agnatin'ny tongtong ambaranao tsy haiko ziska association
nandianako nataoko appel vidéo anao mbala nataonao fa man nataoko appel anao nikoragna tamin'ny dokotera teto ary irô koa fa lera rô mandefa taratasy aminaka mbala magnontany suite izanaka anao fotony rô nivolagna tsy voatera anao mandeha la réunion na ambariko anao raha jiaby zay anao tsy mety fa anao mila andeha la réunion anao ava la réunion anao isitrika ho anao tsy pody ho anao ataonao pour tout jusqu'à baban'ny zanaka anao zagnahary tsy tiany ratsy zagnahary tsy tiany ratsy anao tsy navy la réunion anao tsy navy andafy tsy za vognony nangalanao na nitandrinesanao volagna tsy irô nagnamianao jiaby na vita nangalanao anao zao voapiky voapaka solution anao amizay mitantara amigera anao mitantara amin'olo jiaby anao ataonao stati zegny za zegny hoe nihinagna volanao mitadiava vola tsendriky za magnambaranao c'est normal anao koa namiany zagnahary zaza tragno karaha igny tragno agnaran'izigny amin'ny teny gasy c'est normal anao namiany zagnahary zy fotony jerinao tsy manjary anao tsisy fivoaragna jerinao koa manjary angovonaka tsy nangalarako amin'olo nagnamezako anao hanita agnatin'ny ena demi tatanarivo tao babanao ndraiky reninao fa nagnary anao la famille-nao fa nagnary anao olona vita aminao za tsy ataonao fisoragna tianao za mitatatata heto même anao tsy nangataka taminaka anao koa tsy nagnano pibzigny tam Facebook tato za tsy nandeha nagnampy anao za magnambara anao ny pibzigny anao inakinika nandesiko aminao tsy bezy nikoragnako tsara anao tam privé tany za nagnambara anao tsy bezy zanako le mahatry vadinandregna fa fandehanagna andafy tsy mora nahazo devis mbala devis ohatriny devis 45 000 euros mangalanao avion diabeto zaho aza taminao tsisy zay fa atsika miza dokotera fo à la réunion misy fo dokotera mavita magnampy olo andeha association j'ai fait tout démarche jusqu'à amin'olo jiaby zay mavita mitsangana témoin fa preuve fa za nandeha nagnatony rô tsisy nitoro-do taminaka fa rô vogno nandeha agnampy anao tsy nagnamia copine zanaka anao zany voly alifasa copine zanaka anao alifasa koa firy-poa zanaka anao zao ty fotony fa misy 6 mois ou 4 mois volako anao nandefa farany igny rô magnano azory dossier anao tsy nataonao fotony anao fa nahazo vola mazatra anao 100 euros tsy haiko 50 euros hazonao ambadika an'igny natakaninao fahinana zanaka anao fa asanao magnano fitadiavagna zanaka anao agnaty Facebook fa zaka za bolibolagnanao fa angovonaka tsy voaefa anao rango amin'ny donia ty jusqu'à amin'ny kiama za magnambara anao tsisy andranao maefa angovonaka za apodiko tsara jomany anty mahasilamo za koa tsy ninagna volanao za koa tsy nikatramanao anao mandeha magnano karaha igny aminaka